talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola. ʻAho ni ʻe tefito ʻetau talanoa mo ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni ʻi he talanoa hāhā holo ʻa Sīsū hili ʻa ʻene toetuʻu ʻo fakatatau ki he hiki tohi pe ko e fatu kosipeli ʻa e ʻEvangeliō ko eni ko Luke. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia maʻa kitautolu he ʻaho ni ʻetau talanoa ki he kosipeli pe ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻa ia naʻe hiki tohi ʻe Luke. Pea ko e vahe 24, ko e veesi 36 ki he veesi 48. Ke meaʻi pē ʻo lave ʻoku talanoa kotoa pē e ngaahi fatu kosipeli ki he taimi ne hāhā holo ai ʻa Sīsū, hā ki he kau ako, hā ki he ongo fononga hala ki ʻEmeasi, ka ne hā takai holo ke fakamahino ko ʻene toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hā pē ʻia Mātiu vahe 28, pea ko e veesi 16 ki he 20, talanoa pē ki ai mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku ne hiki tohi ʻe Maʻake, vahe 16, pea ko e veesi 14 ki he 18, pehē foki he kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 20, veesi 19 ki he 23. Ka ko e ʻaho ni, ke tau talanoa ai ki he talanoa hāhā holo ʻa Sīsū ʻo fakatatau ki he ʻEvangeliō ko eni ko Luke. Ko e kiʻi puipuituʻa nounou pē ʻo Luke, ke meaʻi pē ʻo lave, ko Luke talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Kolose vahe 4 veesi 14, ko e toketā sino, pe ko e tokotaha faitoʻo ia, pe ko e tokotaha eni ʻa Luke, ko e tokotaha pē ia he kau fatu kosipeli ʻoku ʻikai ko ha ʻIsileli, pe ko ha Siu, ka ko e Senitaile, ko e tokotaha ia mei tuʻa siakale ʻo e haʻa Siu, naʻa ne kau ʻi he fatu pea mo hono hiki tohi ʻa e hisitōlia hāʻele ʻa Sīsū Kalaisi ʻa e māmani ko eni. Pea ko e taumuʻa ia ʻo e kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, ko e taumuʻa ia ki he Senitaile. Ko Mātiu, Maʻake mo Sione, ko ʻenau hiki tohi kosipeli, taumuʻa ia maʻa e kakai Siu. Ka ko Luke tokotaha pē ʻoku taumuʻa ia maʻa e Senitaile, mo ha tokotaha ʻoku ʻikai ko ha ʻIsileli pe ʻoku ʻikai ko ha Siu, kau ai kitautolu he māmani ko eni, he ʻinasi hono ʻomai ʻe Luke ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ʻikai ke ngata pē he kakai Siu, hangē ko e talanoa kia Mātiu, Maʻake pea mo Sione, ka ko Luke, ko Sīsū Kalaisi ia maʻa māmani kātoa, maʻa e Senitaile, ʻinasi ai koe pea mo au. Ko e kiʻi makeheʻanga ia e kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke. Pea ko e tefitoʻi kaveinga mo e misiona ʻo Sīsū fakatatau ki he manusioʻata ʻa Luke, ʻa ia ʻoku hā ia ʻia ʻAisea vahe 61. Pehē he palōfisai ʻa ʻAisea ko e Laumālie ʻo e ʻOtua te ne ʻi he tokotaha ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia ia. Palōfisai ʻa ʻAisea, te ne haʻu ke ʻalu ki he masiva, ke vete ange ʻa e pōpula, fakaʻeveʻeva ʻa e pipiki, fakaʻā ʻa e kui, faitoʻo e kau mahaki, kae meʻa tēpū ke aʻu atu ki he kau angahala kotoa pē. Pea ko e kosipeli ʻa Luke, meimei ʻene ngaahi maʻuʻanga tala kotoa pē, ʻoku tefito fakataha ia pea mo e kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Maʻake. Ka ko e kiʻi puipuituʻa nounou pē ʻa Luke, meʻa pē ke mahino kiate kitautolu, ko e toketā fakaesino, ʻoku ʻikai ko ha Siu, pe ko ha ʻIsileli, ko e Senitaile, ʻoku ne kau fakataha Mātiu, Maʻake pea mo Sione he hiki ʻa e ngaahi hisitōlia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi lolotonga ʻene ʻi māmani. Kae kehe, veesi 36 ki he veesi 43 ʻo e vahe 24 ʻo Luke, ʻoku talanoa eni ʻa Luke ki he taimi ne hā ai ʻa Sīsū Kalaisi, ne lolotonga pē ʻa e nofo pe ko e tātāpuni fale ʻa e kakai, ʻa e kau ako ʻi he loki ki ʻolunga, fakafokifā kuo hā ʻa Sīsū Kalaisi ʻi honau lotolotonga. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni, siʻoto ʻofa atu, pe ko e fekita anga maheni pē ia ʻo e kakai Siu. Siʻoto ʻofa atu, ko hono fakapilitānia ko e peace be with you. Pe ko hono lea fakahepelū ko eni lea ko e shalom. Pe ko e lea fakakalisi ko e eirini. Pe ko e ke ʻiate kimoutolu ʻa e melino, rest. ʻIate kimoutolu, ko e hū mai ʻa e tokotaha ke fakanonga ha loto ʻoku puputuʻu. Mālie naʻa tau talanoa ki ai he kosipeli ʻa Sione vahe 20, naʻa tau talanoa naʻe lolotonga hā atu ʻa Sīsū mo e leʻo ko eni mo e leʻo fakanonga siʻoto ʻofa atu, ʻi he taimi naʻe manavahē ai ʻa e kakai, ʻa e kau ako ia, ki he kakai houʻeiki Siu pea mo e kakai Siu he taimi ko ia. Ko eni ia ʻa Luke ia, talamai naʻe toki manavahē ʻa e kau ako ia ʻi he hā fakafokifā atu ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku mahino fuʻu lahi ʻa e ilifia, mahalo ilifia tēvolo, pe manavahē ki he mate ʻa e kakai ko eni ʻa e kau ako, pea lolotonga ʻene tuʻu atu ʻa Sīsū, mahalo ʻoku nau fakakaukau nautolu hūfanga he fakatapu, ko ha tēvolo ʻa Sīsū, ko ha faʻahi kehe, Ko ha tokotaha ia ʻoku ʻikai ke, ka hili ko ia, naʻe ʻosi folofola ange pē ʻe Sīsū kiate kinautolu kimuʻa haʻane pekia, kuo pau ke ne holoki ʻa e temipale, pea kuo pau ke ne toe fokotuʻu. Pea ko e lolotonga ko eni ʻene hā atu ʻa Sīsū, kuo tekeki ʻa e kau, kuo nau manavahē kinautolu. Talaange ʻe Sīsū, hā pē ʻoku mou manavahē ai? Talaange ʻe Sīsū, mou vakai mai ki ho nima, ko au eni ko Sīsū au. Lea ki ai veesi 37, pea nau lilika mo manavahē, tuʻu ʻenau mahalo ko ha faʻaikehe. Hangē ko ia ne tau talanoa ki ai. Pea pehē atu ʻe Sīsū, ko e hā ʻoku mou puputuʻu ai? Pe ko e hā ʻoku ake ai e ngaahi fifili pehē ʻiate kimoutolu? Ko e tali ʻa Sīsū kiate kinautolu, vakai mai ki hoku ongo nima, veesi 39. Vakai mai ki hoku ongo nima, ko hoku ongo vaʻe, kuo mo fāfā ʻo ʻilo. He ʻoku ʻikai kakano mo hui ha faʻahikehe, ʻo hangē ko ia ʻoku mou sio ki ai kiate au. Feinga ʻa Sīsū ia ke taʻofi, ʻoua te mou ilifia, ʻoua te mou manavahē, ko au eni Sīsū. Ko au eni, sio mai ko e ngaahi matakafo eni. Naʻe ʻikai ke u tala atu, pea naʻe ʻikai ke u ʻosi folofola atu kiate kimoutolu, kuo pau ke u toe tuʻu. Ko e hā e meʻa ʻoku mou teʻeki ke mou mahino ai? Ko e hā e meʻa ʻoku teʻeki ke mou tui ai? Pea ʻoku toe lea pē ki ai ʻa Luke ʻo talamai, naʻe toe fekau ʻe Sīsū, ʻomai ha meʻatokoni. Ko e feinga ʻa Sīsū ko eni ke ne ʻilo ha meʻa, pe ne taumafa ha meʻatokoni, ke ʻuhinga ke fakapapauʻi ki he kau ako ko eni mo ʻenau manavahē, mo ʻenau puputuʻu, ko au eni Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ke malangaʻi he veesi 36 ko eni ki he veesi 43 ʻo Luke ʻo e ʻaho ni, fuʻu lahi ʻa e ilifia tēvolo, fuʻu lahi ʻetau manavahē ki he mate, fuʻu lahi ʻetau manavahē ki faʻitoka. Ko e meʻa ia ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ʻa e meʻa ko e manavahē tēvolo. Ka taimi kuo hā mai ʻa Sīsū, naʻa ko ha ʻāngelo ia kuo hā mai, ka ʻoku te lele ʻosi kita ia. He ʻoku te lahi ange ʻete fakakaukau pē kita ko e tēvolo. Fakakaukau pē kita ke te manava, ka ʻoku fakamahino he ʻaho ni, hoko mai ʻa Sīsū, ʻikai, ko e mate ko ē mo e tēvolo ʻoku mou mate ilifia ai, ʻosi ikunaʻi ia ʻe Sīsū. ʻOsi ikunaʻi ia he ʻEiki ko Sīsū, he Mīsaia ko eni, he tokotaha ko eni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi ikunaʻi ʻe ia. Mate ko faʻao hoʻo. Fē hoʻo ikuna, fē hoʻo mafai Hētesi? ʻOsi faʻao ia ʻe Sīsū. Haʻu ʻa Sīsū ia ko eni ke fakahā atu ki he kau ako, ʻoua te mou toe manavahē ki he mate, he kuo ʻosi ikunaʻi ia ʻe au. Pea ʻoku ou tui au ko e tāpuaki ia maʻa kitautolu, ke teuaki e malanga, teuaki ʻetau ngaahi failotu, kae ʻumaʻā ʻetau moʻui fakalaumālie, ke fakamahino, ʻoua te tau manavahē ki he mate. ʻOua te tau ilifia tēvolo. ʻOku ou tui au ʻoku kei hoko pē ʻa e puke fakatēvolo ia mo e ngaahi ʻāvanga kehekehe ʻo e fetuiaki mo e tēvolo, he ʻoku ʻikai ke ʻi loto ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui. He kapau ʻe fā ʻo fale ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa eni naʻa ne ikunaʻi e mate, ʻa eni ʻoku talamai he ngaahi kosipeli pea folofola pē ʻa Sīsū, ʻoku mate ilifia tetetete tēvolo he fanongo ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui au ko e huafa ko ia te tau seʻe ʻaki e tēvolo. Huafa ko ia ʻoku manavahē ai e mate. Huafa ko ia ʻoku ʻikai ke fefanongo mai ki ai ʻa e fili pea mo Sētane. He ʻoku ngaahi kuo ne ʻosi ikunaʻi ʻe ia. Ko faʻitoka tēlē. ʻIkai ke ne lava taʻofi e mafi mo e langilangi mo e ngeia ʻa Sīsū Kalaisi. Songo faʻitoka. Toetuʻu mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamahino. Pea ʻoku ou tui au ko e konga lelei ʻaupito eni ki hono malangaʻi e veesi 36 ki he veesi 43, fili ai haʻo kiʻi veesi malangaʻi ki hano malangaʻi, kae nofo ʻiate kitautolu e fakamafola, kuo ʻosi ikunaʻi ʻe Sīsū ia e mate. ʻOua te tau toe manavahē kitautolu ia, pe te tau toe ilifia kitautolu ia ki he mafi ʻo e mate. Kae kehe, hoko atu ki he veesi 44, talanoa eni e veesi 44, ko e veesi mahuʻinga eni hangē naʻe fafai ki ai ʻetau ngaahi ako malanga kimuʻa, ʻa ia ko Luke vahe 24 veesi 44, folofola ʻa Sīsū ki he kau ako. Pea ne pehē kiate kinautolu, ko ʻeku ngaahi lea ena ʻoku fai kiate kimoutolu ʻi heʻeku kei nofo mo kimoutolu pē, kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tohi kiate au ʻi he lao ʻa Mōsese, tohi palōfita, pea mo e tohi Saame. ʻIkai ke ngata he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻene hā mai, ʻa ia ʻoku hā he veesi 36 ki he 43, ke fakamahino ki he kau ako kuo ʻosi toetuʻu, ka ʻoku ʻikai ke ngata ʻene hā mai, ke fakamahino, ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū, lolotonga ʻene kei moʻui, lolotonga ʻi muʻa heʻene pekia mo toetuʻu, kuo pau ke hoko ia. Kuo pau ke hoko ia. Kuo pau ke fakamoʻoni kotoa e ngaahi meʻa he tohi lao, tohi ʻa e kau palōfita, tohi Saame, tānaki atu ki ai mo e tohi ʻApokalifa, pea mo e ngaahi tohi kotoa he Tohi Tapu, ʻoku nau tuhu kotoa, fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui au ko e ʻuhinga ia ʻoku tau talanoa naʻa tau ako ai heʻetau ngaahi ako malanga kimuʻa. Ko e meʻa kotoa pē ke te malanga ʻi he tohi lao, tohi palōfita, Fuakava Motuʻa, pau ke talanoa pea te tau tuhu kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke fakamoʻoni kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Haʻu mai ki he malangaʻi e Fuakava Foʻou, ʻi he ngaahi kosipeli mo e ʻipiseli, meʻa kotoa pē ia, kuo pau ke tuhu kotoa pē ia, kuo pau ke fakamoʻoni kotoa pē ia kia Sīsū Kalaisi. He ʻoku fakamahino ia he ʻaho ni, ʻia Luke 24 veesi 44, ko ʻene hā mai ʻa Sīsū ke fakamahino, ko e meʻa kotoa pē tohi ʻi he Tohi Tapu, ʻoku fakamoʻoni kotoa pē ia kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e Tohi Tapu, iku pē ʻoku tatau ia Sīsū Kalaisi. Ko ʻene ʻai mahino ia. Meʻa kotoa pē, ko e fai haʻatau malanga, tatau ai pē ia potu folofola, pe ha potu tohi he Fuakava Motuʻa, meia Sēnesi kia Fakahā. Kuo pau ke tuhu kotoa pē ia, kuo pau ke fakamoʻoni, kuo pau ke fakatau kotoa pē ia ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Konga mahuʻinga taha ia, naʻe feinga ʻa Luke ke taaʻi e foʻi mamafaʻi e nota ko ia, ʻa e tuʻu kotoa e Tohi Tapu ke fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e veesi 44 ē. Hoko mai leva e veesi 45, mālie ʻaupito, pea ne pehē ʻe Luke, pea ne toki tatala honau loto, ke nau ʻilo hono ʻuhinga e Tohi Tapu. ʻA ia hoko leva e veesi 44 ia, ke fakamahino, manatuʻi foki ko e Tohi Tapu he taimi ʻo eni ʻo Sīsū, ko e tohi lao ia, pe ko e tohi nimaʻi puka, Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalōnome. Ko e tohi ia, pea mo e tohi e kau palōfita. Ko e ngaahi Tohi Tapu ia ʻi he kuonga ʻo Sīsū. ʻA ia hoko leva he folofola ʻa Sīsū, heʻene tala atu ki he kau ako, ko e ngaahi tohi kotoa kotoa pē ʻoku nau tuhu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia leva ʻoku maʻu leva e moʻoni, ʻi he ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo ofongi e loto kau ako, pea nau toki ʻā hake ʻo ʻilo ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻEne tuhu mo ʻene fakamoʻoni kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau malanga, kau Kalisitiane, kaungā taau pē mo koe Sīsū. Ka ʻikai ke malangaʻi ʻa Sīsū ia ʻi he Tohi Tapu, ʻe missing out. ʻOku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku ʻikai ke taau ia mo mahuʻinga. ʻOku ʻi ai e taukave ʻa e faʻahinga ʻe niʻihi he kau ako Tohi Tapu pehē, tokua ʻoku malangaʻi pē Fuakava Motuʻa ia ʻiate ia pē, pea mānava pē ʻiate ia pē, pea ono akonaki. Without he talanoa kia Sīsū Kalaisi. Ka fakamoʻoni e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻikai. Ko e talanoa kotoa, ko e veesi kotoa, ko e malanga he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, kuo pau ke fakamoʻoni kotoa pē ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke mahuʻinga mālie e ʻofa ʻi he talanoa Fuakava Motuʻa, ʻo leva kuo talanoa he ʻofa naʻe lilingi he funga e kolosi. He ʻikai ke lava mahuʻinga mālie e meesi ʻa e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, ka ʻo leva kuo taau ia ki he meesi naʻe lilingi ai e taʻataʻa pea mo e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he funga e kolosi. Veesi 45 leva, ʻe ʻikai kitautolu ke hano malangaʻi ʻa e veesi 45. Ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau nofo mo e faʻahinga matiʻoʻata ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hotau laumālie he taimi ʻoku tau lau ai fakaʻuhinga, malangaʻi ʻa e folofola, talamai ʻe tatala e moʻoni ʻa e folofola. ʻE tatala e ʻuhinga ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu. ʻOku lea ki ai e punake, ʻe tupu pea monūʻia ai ha potu te ne ʻi ai. Feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻi ai ʻa e monūʻia, ʻe ʻi ai ʻa e tāpuaki. ʻO kapau ʻoku ʻi hotau loto ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tā ko ʻetau lau folofola, tā ko ʻetau moʻui, talanoa ki ai e ʻaposetolo, ʻe ngangatu pē ʻa e kosipeli, ngangatu pē ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha moʻui ʻa e tokotaha ʻoku nofo ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko e tatala pea mo e ʻilo ki he moʻoni e ʻuhinga e Tohi Tapu, pau ke ʻi loto ʻa Sīsū Kalaisi ia. He ko Sīsū Kalaisi, mo e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ne hanga ʻo fakaʻā kitautolu ki he moʻoni mo e ʻuhinga totonu he Tohi Tapu. Tā ko e Tohi Tapu ia, tuhu kotoa pē ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 46, hoko hifo ki he veesi 46 pea mo e veesi 48, talanoa ia ʻa Luke, ʻa e pehē, naʻe pehē heʻene tohi ʻa e feia ʻa e Mīsaia pea te ne toe tuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu. Veesi 47, pea ʻe malangaʻi hono hingoa ʻa e fakatomala mo e fakamolemole angahala ki he kakai kotoa pē ʻo kamata mei Selusalema. Veesi 48, ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ni. ʻOku talanoa pehē pē foki pea mo e Kosipeli ʻa Sione vahe 20, ne hili e talanoa ʻa Sīsū ke ne hāhā holo, hili mo ʻene fakamoʻoni hono sino, feinga ke fakamoʻoni ki he kau ako, naʻa ne tuku atu ai mo e fekau. Tatau pē ia pea mo e ʻaho ni, veesi 46 ki he veesi 48. Talamai ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ē naʻe fekau mai au ʻe he Tamai, ʻoku ou fekau pehē foki mo kimoutolu, ke mou ō ki māmani, ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo talaki ki māmani e mahuʻinga ʻo e fakatomala, malanga ʻaki e fakatomala, mo e fakamolemole mei he ngaahi angahala, pea mo afe mei he ngaahi kovi kehekehe kotoa pē ʻoku tau moʻua ʻi māmani ko eni, ʻo kamata ʻi Selusalema, Kamata ʻi Selusalema ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. Pea ko kimoutolu, talanoa ʻa Sīsū ki he kau ako. Ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni. Ko tautolu ia, lea mai e folofola kia kitautolu kau malanga he ʻaho ni. Ko kitautolu eni e kau fakamoʻoni. Ko ia kapau te ke malangaʻi e Luke vahe 24 veesi 46 ki he 48, nofo ʻi he fakamahino ko kitautolu eni e kau fakamoʻoni. Ke tau tuʻu hake he ngaahi ʻaho ni. Meʻa ko eni naʻe fai ʻe Sīsū, heʻikai ke ngata pē, heʻikai ke tau lau pē folofola pea ngata pē ai. ʻIkai, ko e taimi ko ē ke ako ai pea mo au ta mamata, ta lau e folofola, ʻoku ʻi ai e fekau mo e ui maʻa kitaua ʻi he ʻaho ni. Ke ta tuʻu hake ko e fakamoʻoni maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke malangaʻi ʻene kosipeli. Ke talaki ki māmani, ʻio naʻe pekia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ne toe tuʻu, ko e ʻuhinga ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻA kitautolu te tau tui ki ai, fakatomala, afe mei heʻetau ngaahi kovi, te tau ʻinasi he monū ʻo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ongoongolelei ia ke tau talaki. Ko e hā e ongoongolelei ko ia? Kosipeli, euangelion, pe ko e talanoa ia ʻevangeliō. Ongoongolelei ko ia, talaki ki māmani naʻe pekia ʻa Sīsū he funga kolosi, pea ne toetuʻu. Pekia ko e fakamatala ia ʻo e ʻosi, kuo ʻosi, kuo lava ʻetau fakamolemole, kuo huhuʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko ʻene toetuʻu, ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo e ʻikai ngataʻanga e moʻui he mate, ka tau hoko atu, ko e mate, ko e matapā ia ʻo e hoko atu ki he moʻui taʻengata ʻa kinautolu pē ʻoku nau pekia tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e veesi 46 ia, pea mo e veesi 48. ʻA ia ko e kakato ia ʻo e Luke, tau talanoa ʻa Luke vahe 24, veesi 36 ki he 38. Veesi 36 ki he veesi 48. Toe fakamanatu atu, veesi 36 ki he veesi 43, talanoa ia he fakamoʻoni ʻa e hū atu ʻa Sīsū, siʻoto fakamahino ki he loto ʻo e manavahē, ʻoua te tau manavahē ki he mate, he kuo ʻosi ikuna ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu ki he veesi 44, fakamoʻoni kotoa e Tohi Tapu. Tohi Tapu, nau tuhu kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 45, ʻi he maʻu ʻa Sīsū ʻi hotau loto mo hotau laumālie, taimi ʻe tatala ai e ʻuhinga e Tohi Tapu, mo e moʻoni e Tohi Tapu ki heʻetau moʻui. Fakaʻosi ʻaki e veesi 46, veesi 48, ʻoku ʻi ai ʻa e fekau, ʻoku ʻi ai ʻa e ui maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane. Ko koe ʻoku ke teu haʻo malanga, ko e uki ia maʻau, tuʻu hake, hangē ko e lea e punake, ko e hā e meʻa te tau ō kave kalanga ʻaki, ko e hā e meʻa te tau ō malangalanga ʻaki, ʻikai ko ia naʻe pekia he funga e kolosi, ʻikai ko ia naʻe tōtōfā kaufale he funga e kolosi, naʻa ne foaki hono toto, foaki hono taʻataʻa pea mo hono sino, pea toetuʻu mei he mate, ko e ʻuhinga ke fakamahino kia kitautolu, kuo tau kaungā ʻea pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO kapau kuo ikuna ʻe Sīsū ʻa ʻene pekia mo ʻene toetuʻu, pea tā ʻoku tau kaungā ikuna. ʻO kapau kuo ne ikuna ʻi heʻene pekia mo e toetuʻu, hoko ai ko e ʻea he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau kaungā ʻea fakataha pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ke tau tui, fakatomala, pea tau afe pea mei heʻetau ngaahi kovi kotoa pē. Ko e lava ʻetau kiʻi ako folofola he ʻaho ni, fakatauange ʻaonga kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, ʻe teu ʻaki ʻetau malanga, kae ʻumaʻā haʻatau failotu, ka meʻa tēpū pē, meʻa lelei ʻetau ako pē ki heʻene folofola. Muimui mai pē ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻe hoko atu ai pē ʻetau ako fakauike mei heʻene folofola ke teu ʻetau malanga mo ʻetau ngaahi failotu, kae ʻumaʻā foki e follow mai ʻetau mo like mai ʻetau peesi he Facebook, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi devotion fakaʻaho, fakalotolahi, fakalaumālie kiate kitautolu, kae ʻumaʻā ʻetau peesi he Instagram, fakalotolahi pē, ko e ʻuhinga ko e folofola mo hono fekau, ke tau ō pē mo Sīsū he ʻaho kotoa pē, tau ako ʻene folofola, tau teu malanga, tau teu ʻetau failotu, kae meʻa tēpū, e moʻui, mo e langa e moʻui hotau laumālie, ko e ʻuhinga ʻe ʻi ai e ʻaho te tau aʻusia ʻitāniti ʻetau fononga ai. ʻOtua Māfimafi ke ke tāpuaki mai kinautolu ʻoku fanongoa e ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, kinautolu ke teu ai ʻenau ngaahi malanga, teu ʻenau ngaahi fatongia, ngaahi Sāpate, ngaahi Pulelulu, ngaahi taimi kotoa pē ke malangaʻi e folofola. ʻIkai ke ngata ai, ko kinautolu ʻoku teu e ngaahi failotu, ke tāpuekina kinautolu, tāpuekina fakataha mo e folofola he ʻaho ni. Fakamahino kiate kimautolu, kapau ʻoku ke ikuna e pekia mo e toetuʻu, pea tau kaungā ikuna pē mo Sīsū, mo koe ʻEiki, ʻe maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina e polokalama, e platform e Ta ō pē mo koe Sīsū, pea mo hono ako folofola. Huafa māʻoniʻoni pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.